Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Novemboror 28 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Onorá ze honó kiyóttun Miu TVt hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106 ei lombor ibár mazé imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Duniyair becá-becí zaga ba zagar mazé Ruáingga ól rifuzi bandi táikke. Hás gorí bicí Ruáingga asé dé Bangladecór Koksabazaror elakar mazé. Yárbaade Saudi Arobor mazé, Pakistanor mazé, Malaysiar mazé, endilla aró bout decór mazé Ruáingga ól rifuzi bandi táikke dé asé. Ruáingga ól Bangladecór zobinor mazé toitta sáhara loi táikke dé bout bosóror. Zeéñtte lóti Ruáingga ól Bangladecór zobinor mazé rifuzi bandi táikke, héeñtte lóti ekkán acá goittó dé, eddin no eddin Ruáingga ól añára nizor decór mazé, nizor wotónor mazé góli goi faijjúm. E acágán goríyoré bout Ruáingga e Bangladecór zobinottú sák gorí fúraiyóre ekkubare hoborot giyé goi. Lekin aijjó foijjonto ezzon Ruáinggayó Bormar hókumote mani loiyóre, kanuni torika loiyóre Arkanor zobinor mazé góli no fare. 1982 óite parti bañdíyoré Ruáinggar hókollái, Arkanor azadillái, Ruáinggar háñtiyar dháre ham gorér. Éeñtte partiré kule Ruáinggaye sát dito, modot wagera goittó. Mazóttu zaiyóre Ruáinggar háñtiyaror dhail bekkúlun nizam ói geilgói, ar Ruáinggar wotóni wafasir ham ó tíai geilgói. Yárbaade 2012 salor for aiyóre abar ARSA baindé, ARA baindé, endilla kissú háñtiyaror dhail bañdíyoré Ruáinggar wotóni wafasir hamoré noya gorí cúru goijjé. Mogor hélaf, Mog bagir hélaf, Mog Bormar hélaf háñtiyar loi tíaiye. Yárbaade RSO zobordostir sáte háñtiyar loiyóre Mog bagir mukabela goríbollái, Mog Bormar mukabela goríbollái tíaiye. Ahér 2023-24 salor ikká aiyóre Ruáinggar háñtiyar dhail bekkúlun ettefak óibar kucíc gorér. Ahér Ruáinggar hár uggúa tonzim háñtiyaror dhail bekkúlun ettefak óiyoré Mog Bormar hélaf, Mog bagir hélaf háñtiyar dóribollái toiyar óiye. Ar aste aste Ruáinggar tonzim ól Arkanor zobinot góliyoré Mog Bormar hélaf, Mog bagir hélaf háñtiyar dórer. Ar túra túra kamiyab ó far. Yá zeilla niki Ruáinggar dhail bekkún miliyóne ettefakor sáte Mog Bormar hélaf, Mog bagir hélaf háñtiyar dóijje. Ei háñtiyar dóran ibá zodi aró mozbutir sáte bekkúlun ek hotá táiyore zodi dóri faille, tóile Ruáinggar kamiyabi, Ruáinggar wotóni wafasi, Ruáinggar hók zoldittú zoldi faibo incáallah. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.